Lamsogo norokno haino hai ani channel o. Tini ang norokni bagwi kaisa topic tubui phaikha. O topic tamo norok screen o nugui saiman khna word eba kokthai tamono hin. Obono word no twi no chwng tini saiman lainai. Phaidi haikhe word eba kokthai tamo saiman laiano. Nai naidi ang definition no tamo swikha. Swithairok thaisa eba thaisani slai kwbang gana gana achugwi kokmang thaisa swkno sajak khai a swithai buthupno no hino kokthai. Hinkhe nai naidi ang swkangni video o rwkha. Chini sound eba kok samano chwng swi bujoknani bagwi alphabet tikhlaijago. Hinkhe o alphabet rok tamo alphabet hai khe ba swithai hinwi mano. Swithairok gana gana achugwi thaisa eba thaisani slai kwbang gana gana achugwi kokmang thaisa swkno sajak khai a swithai buthupno no hino kokthai. Hinkhe norok o definition no kisa swk buji mankhna, phaidi chwng definition no karibo example naimani bisingtwi srai srai khe buji laiano. Example, oro tamo tamo rwkha nai naidi. First number hwnkha hwnkhe mai, mai hai diba? Mai. Aboni pore rwngnok, pun. Omorok jotono Kokborok kokthaio tongo tei kaisa meaningful word eba kokthai hinwi saimano. Number 4 oro tamo tong naidi. Number 4 o hwnkhe aim. Aim phano wngkha ta. Kokborok kogo aim hinwi kunu kaisa word tabuk swk jora ang khe khwnaya kuk, kwbo kwrwino. Hwnkha hwnkhe nai naidi, aim simiya jekunu kubuni, tabuk romdi punno ulta khai khe tamo NUP wngnai hai da, ang siya phano norokno sai khna rwkha oro NUP, nup, nup Kokborok kokthaio kwrwino hinwi mano. Hwnkha hwnkhe nai naidi o jagao swithairok gana gana aswk phano tumung bini meaningful eba mungsaswk kokmang gwnang wngya hwnkha hwnkhe bono chwng kokthai hinwi manya, abono oro sana naio. Hwnkhe example oro kaibrwini bisingtwi ang norokno phunukkha, norok bujikhana omo aswk kutuk boya. Hwnkha hwnkhe kha khlaio norok o kaibrwi example ni bisingtwi tei ani samani bisingtwi norok kisale bujikhana. Hwnkha hwnkhe tinini bagwi obono tongnai, ang next video o norokni bagwi haino hai kubuni topic tubui phaionai. Hinkhe norok ani channel no chajakkha hinkhe nai tongdi, nokni bagwi helpful tei benefits tongkha hinkhe norok nai nai chajagwi share khlaidi, subscribe khaidi, tumung chajagwi tongkha hinkhe. Khe tinini bagwi aswkno wngsinai, jotono no hambai.